jak smoklejszym zrobić. Mocniej będzie się dzieje, nie ma chyba takich szerszych, nie wiem, czy szersze. To powiem Ci, że ja się tam tak znam, jak poszłam do sklepu z Krzysztofem, to słuchałam Pana po prostu do otwartymi oczami. No nie. Albo jeden guzik, i ten trudny. No w ogóle. Poszedł, żeby się nie zsuwało. Jednak Cię podmienię. Ale ja wszystko na włosy robię. Ma pani czarującą szpilę, jak Antony Banderas i na samym początku chciałem do pani powiedzieć, że po prostu strasznie się bałem, że przysłownie nie jeszcze zapytać, czy ewentualnie zechciała, przyjąć, zaprosić sobie właśnie znające. Czy może się Pani zająć swoją pracą? Ojciec wie, jak układać te klocki. Nie ma się baba, przynajmniej tu mu nauczy. Cześć, to ja. Dam ci ten numerek, jak bardzo chcesz. No, widzę, że mamy z ciebie dzieciak uczył. Ale pod jednym warunkiem. Zaśpiewaj mi kolędę. To ci pogięło. No cześć. Kasę ci jakąś dam. Nie chcę swojej kasy. Przybierzeli do wygrania w pasterze. No ja tego nawet nie znam, no. Dobra, poczekaj. Dobra. Przymierzyli coś tam, pasterze, grając sobie dzieciąteczku nocy trzech. Na wysokości, a pokój. Coś tam, coś. Okej? Bardzo ładnie, synku. Nie. 211, 301, 504. No cześć, Wybańka, ja. Mama? Nie, no tobie też. To jeden z tych dni, kiedy potrzebuję miękkości moich always sesji. Zrobiło mi ochronę i wygodę. Gdziekolwiek jestem, cokolwiek robię. Ich miękka jak drzewna powłoczka jest delikatna w dotyku i dopasowuje się do ruchów mojego ciała, zapewniając komfortową ochronę. Ciesz się miękkością i ochroną podpasek Always Sensitive. Nie wiemy, czy istnieją tacy fantastyczni mężczyźni. Ale istnieje takie lekarstwo. Vicks Anti-Grip Complex zwalcza 6 objawów przeziębienia i grypy, oczyszczając drogi oddechowe. Przed użyciem zapowiedzi w treścią wyłącznego lecz stosujcie się z lekarzem i farmaceutą, gdyż każde wątpliwości wystosowany zagraża Twojemu życiu i zdrowiu. Vicks Anti-Grip Complex. Co wysyłam zdjęcie dziewcząt tak. Nowość. Baby Balm od Vicks zawiera aromatyczną kompozycję składników, która relaksuje dziecko. Nowość. Baby Balm od Vicks. Drineczku?
Dwa Jack Danielsy i jeden Czy ja w ogóle mało piję, także przypadkowo tego, bo to jest czas przesilenia słonecznego. Zaczyna dzień być dłuższy od nocy. A połowę tego dnia... Nie opowiedz. Nie. Naprawdę to ciekawe? Bardzo, bardzo, bardzo. No dobrze. Każda rodzina ma swoją własną tradycję wigilijną, taki rytuał, który porządkuje życie, wiesz. Ja na przykład z moją żoną, małgorzatą, ten wieczór spędzamy tylko we dwóch. Taka tradycja, że tylko we dwoje, tak? No, A znalazłoby się miejsce dla przypadkowego gościa, dla takiego kogoś, kto może przyjść niespodziewanie? nie, to zbyteczne. Na pewno nie tym świecie. Czyste nakrycie zawsze kojarzy się z kimś, za kim się bardzo tęskni też.